Ойлағанды дүршіге dediğinim Күлім несіңден табылмай неден оян Сен тегелес Бұл мен емес Сен тегелес Жаныма дауа Сен маған ауа Сен тегелес Бұл мен емес Жаныма дауа Сен маған ауа Сені көрсем үндеме Жүрек соғар сыр бермей Дертіме ем жаныма дауа Бүкіл әлем сен маған ауа Сені көрсем үндеме Жүрек соғар сыр бермей Дертіме ем жаныма дауа Бүкіл әлем сен маған ауа Сені көрсем үндеме Жүрек соғар сыр бермей Дертіме ем Mơ cái tục mọt mơ cái tục mọt mơ cái thử no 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 mơ cái thử anh ta dung mờ châu châu mờ châu châu thôi mà Hạnh nhi môi mờ anh chơi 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 thôi lẹ nó chơi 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 mẹ ơi mẹ giờ ôn hon ôn ná mòn ná mòn mình ôn nữa ná mòn ôn cái tục đai tên bớt thơ mệt cái thơ mệt hay cái bật phân này mệt bật phân này mấy con bật này tiền bật này tiền mấy ăn bật này mấy bật này mấy ăn thơ mấy món tặng chôn khle áo nổi chôn lại chôn lại mình đây mau thử